healthy, full of blessings, more prosperous ang aton nga 2025. Thank you. Okay, si Mr. Mor Espinosa, isa sa mga manugdaog nga konsyal sa siyudad sa Iloilo. Si Mayor Jed Patrick Mambilog, Mayor, ang aton nga New Year's greetings sa aton mga tagpalmati. Yes, John, salamat gid. Happy New Year. Labi na gid diri sa staff sang kag nagadumala sa Action Radio. Sa tanan nga pumuluyo sa siyudad sa Iloilo, sa aton city government, sa aton nga mga HW, BNS, BSP, OSF worker, DECA worker, ang aton nga mga barangay officials, barangay captains, barangay kagawad, barangay tanod, tanan-tanan nga pumuluyo sa siyudad, mga senior citizens. Happy sulong New Year para sa aton tanan. Okay, madamo gid nga salamat. Kita nakasiling isulong naton ang gugma sa 2025. Ang inyo abyan sa kanginan, John Sapio. Madamo nga salamat kag Happy New Year sa inyo tanan-tanan. Ang inyo nabatian, isa ka hiluway nga pagwaragwag sang ideya, sentimiento kag opinyon sang humalambal. Star Wax, Star Wax.